Saib na, tus no yog Nom Vaj Lis tus na, muab coj los tso rau Txhiaj Meem Vwj nyob Hib Mus tus na, ob tug no sib ntsib thawj npaj na. Khub no yog khub me nyuam nyuj na, yog nrau lawm muaj qhov zoo saib xwb na. Sawv daws txhob ntsais muag thiaj pom nrau na. Saib na. Nrau xwb xwb na. Txhob nrim rau Nom Vaj. Nrau muaj qhov zoo saib xwb na khub no na. Nte dua, nte dua. Nyuj tsis nrau ces nrau tshav na. Ob tug pom dej nrau tshav yam nkaus na. Nyias nrau nyias npais lauj. Nrau tshav kawg kiag na. Saib, online muaj ceem tau npaum no na. Tus khiav los khiav, ho tus nrau tshav los nrau tshav na. Ua yau, pib thiab lauj. Koj seb, koj seb, tsis muaj pas ces txawj caum neeg kawg kiag na. Diav tsis dim kiag Vab Yawg.